Mathew 2, 1-12. Wedi Iesu gael ei eni y Methlehem Judea, yn nyddiau'r brenin Herod, daeth Seryddion o'r dwyrain i Jerusalem, a holi ble mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon, oherwydd gwelsom ei seren ef ar ei chyfodiad, a deithom i'w addoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythryddwyd ef a Jerusalem i gyd gydag e. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl, a holi ganddynt ble roedd y Meseia i gael ei eni. Ei hateb oedd ym Methlehem Judea, oherwydd felly yr ysgrifennwyd gan y proffwyd, a thitha i Bethlehem yng Ngwlad Juda, nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysogion Juda. Canis ohono ti y daw allan arweinydd, a fydd yn fugail ar fy mhobol Israel. Yna galwodd Herod y Seryddion yn ddirgel ato, a holodd hwn fanwl pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Bethlehem gan ddweud, ewch a chwiliwch yn fanwl am y plentyn, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi, mwyn i minnau hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin eithant ar ei taith, a dyma'r seren a welsant ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen, hyd nes iddi ddod ac aros uwchlaw'r man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, yr oeddent yn llawen dros ben. Deithant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda mair ei fam. Syrthiasant i lawr a'i addoli, ac wedi agor ei trysorau offromasant iddo anrhegion, air, ffys a myr. Yna, ar ôl cael ei rhybuddio mewn breuddwyd i beidio a dychwelyd at Herod, eithant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall. Amen. Bore da. Wythnos diwetha, wnaethon ni edrych ar Can Mair, edrych ar Dduw yn dewis Mair a Joseph fel y teulu i godi a i fagu Iesu. Mewn pythefnos, bydd ni yn edrych ar y bugeiliad, stori'r bugeiliad. Wythnos ysta, wrth gwrs, bydd oedfa deulu, le ni edrych mlaen i glywed y plant yn cyflwyno stori y Nadolig i ni. Ond bore yma, mae Aron wedi gofyn i fi i sôn am y doethion. Y doethion. So'n siŵr amdano chi, ond fi'n credu bod y doethion bach o mystery. Maen nhw'n ddirgelwch i fi yn wy. So'n cweit yn gwybod pwy nhw. So ni'n meddwl am y doethion, beth fi'n mynd i siarad amdano? Pwy yw y bobl hyn? Maen nhw'n cael ei disgrifio fe wahanol bethau. A os chi'n mynd i weld y plant mewn sioeau Nadolig, maen nhw'n cael ei disgrifio fel brenhinoedd fyna, nag nhw, y Three Kings. A maen nhw fyna yn dilyn y bugeiliad, yn dod i addoli Iesu. Wel, nag fel a ni'n cael yn Efengil Mathew. Ond pwy yw y bobl hyn? Oedden nhw bobl dodgy. Chi'n meddwl amdano nhw yn edrych ar y ser, yn trial gweld patrymau yn y ser. Debyg iawn i horoscopes, ni'n gwybod bod reina yn pethau dodgy iawn, yn pethau anghywir. Wel, pam i ni yn cael hanes ein am y doethion yn Efengil Mathew? A so mae'n edrych ar y stori gyd, achos ni gyd siwr o fod yn gwybod yr hanes yn dda iawn. Ond lycsyn ni edrych yn gloi bore yma ar 3 pheth. Pwy nhw? Pwy yw y bobl hyn? Achos i fod yn onest, ni ddim yn siŵr iawn cyn dechrau edrych arno fe. Pwy yw y bobl hyn? Pam maen nhw'n teithio at yr Iesu? A beth yw i hymateb nhw? So pwy nhw? Pam maen nhw'n dod at yr Iesu? A beth yw i hymateb nhw? Wel, pwy nhw den? Wel, yn Efengil Mathew, maen nhw'n cael ei disgrifio fel Seryddion, astrologers. Wel, bobl bydden ni ddim eisiau ymdrina'n hunan. Ond yr adeg hyn,
oedd llysoedd a brenhinoedd o'n nhw yn talu Seryddion am gyngor. O'n nhw'n gofyn am gyngor wrthyn nhw. A o'n nhw'n edrych i fyny ar y nefoedd, edrych ar y ser, edrych am batrymau yn y planedau, constellations yn yr awyr, a bydden nhw'n dehongli'r patrymau yma. Ni'n gwybod bod nhw'n dod o'r dwyrain, mwy na thebyg o Mesopotamia, Iraq heddi, bod nhw'n dod o'r ardal ni. So felly maen nhw'n seryddion o'r dwyrain. A pam mae Mathew yn sôn amdanyn nhw? Pam mae Mathew yn sôn am y bobl hyn? So'r efengylau eraill yn sôn amdanyn nhw. Dwi'n mwyn efengyl Mathew sydd yn sôn am y doethion. Nawr, roedd lot o hanesion i'r efengylwyr i ddewis ohonynt. Mae Mathew goffod dewis a dethol beth oedd e'n mynd i gynnwys yn ei efengyl trwy arweiniad yr Ysbryd Glân, wrth gwrs. Fel mae Ioan 21 yn gweud, allai fe byth wedi disgrifio pob peth nath yr Iesu. Allai fe byth a disgrifio holl hanes Iesu. Ioan 21 yn gweud, mae hefyd lawer o bethau eraill a wnaeth Iesu. Petai pob un o'r rhain yn cael ei gofnodi, ni byddai'r byd i'm tu bu yn ddigon mawr i ddal y llyfrau fyddai'n cael ei hysgrifennu. Felly drwy a dan arweiniad yr Ysbryd Glân, mae Mathew yn dewis beth i gynnwys. A mae wedi dewis cynnwys hanes y doethion. Dwi ddim wedi disgrifio hanes y bugeiliad. Mae'n gadael y bugeiliad mas. Mae Luc yn sôn amdanyn nhw. Ond mae Mathew yn sôn am y doethion. Am hwn falle bach yn od, os chi'n gwybod y Beibl yn dda, chi'n gwybod bod efengyl Mathew yn cael ei ddisgrifio fel un o lyfrau mwyaf iddewig y Testament Newydd. Mae e'n llawn o gyfeiriadau at yr Hen Testament. Mae e'n llawn o'r proffwydolaethau yr Hen Testament, llawn o sôn am y reolau a deddfau yr Iddewon. Mae'n defnyddio geirfa iddewig, byddai'r Iddewon yn gyfarwydd gyda fel mab dyn ac yn y blaen. Felly byddech chi'n disgwyl fe wedyn i sôn am y bugeiliad. Oedd y bugeiliad yn Iddewon ag nhw. Ond na, dwi ddim yn sôn am y bugeiliad iddewig. Mae'n sôn am y doethion. Oedd y doethion yn perthyn i'r cenedloedd, o'n nhw'n Gentiles. I'r Iddewon, o'n nhw'n halogedig, yn frwnt. Wel, pam mae Mathew yn ei cynnwys nhw den? Wel, pwrpas Mathew wrth ddisgrifio hanes y doethion reit ar ddechrau ei efengyl fwy neu lai, yw i ddangos bod brenin yr Iddewon ar gyfer pawb, nid jyst yr Iddewon. Mae Iesu yn Feseia i'r holl fyd, nid jyst i'r Iddewon. Fel mae'n gweud yn Eseia 60, fe ddaw'r cenedloedd at oleuni a brenhinoedd at ddisgleirdeb dywawr. Mae Iesu ar gyfer y byd i gyd. Bod llyfr Mathew yn cael ei ddisgrifio fel yr efengyl iddewig, mae o hyd yn ceisio dangos bod iachawdwriaeth ar gael i bawb. Sylwch ar eiriau enwog ar ddiwedd yr efengyl, Mathew 28, adnod 19. Ewch gan hynny a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, y comisiwn mawr. So mae'n dechrau'r efengyl gyda sôn am rai o'r cenedloedd, y doethion, a mae'n cwpla'r efengyl yn sôn am yr efengyl mewn mas i'r cenedloedd. Ato ni, ato chi a fi. Mae stori yn Nadolig ar gyfer pawb, a dyma neges Mathew i ni. Na phan mae'n canolbwyntio ar y doethion fi'n credu. So dyna pwy yw y doethion? Wel, pam maen nhw'n teithio at yr Iesu? Be sy'n yla'r doethion, y dynion yma, i deithio mor bell i ymweld â baban yn Jerusalem? I nhw wedi darllen bod nhw wedi gweld seren yn codi yn y dwyrain.
oedd y Seryddion yma yn astudio'r ser, a maen nhw'n gweld seren anghyffredin yn codi yn y dwyrain. Un mor anghyffredin nes bod nhw yn codi pac ac yn teithio pellter hir iawn. Mae'r seren cael ei ddisgrifio fel ei seren, rhywbeth special iawn am y seren hon. A falle bod nhw yn chwilio am y ser am y resymau anghywir. Falle bod nhw'n delio gyda pethau dodgy iawn. Ond mae Duw fan hyn yn datguddio ei hunan iddyn nhw. Dim ond Duw oedd yn gallu rhoi'r arwydd hyn iddyn nhw. A mae lot o bobl yn gofyn pa fath o seren nhw e. Chi'n darllen bobl yn sôn am supernova yn ymddangos yn yr awyr, neu planedau yn dod at ei gilydd, neu comet, Halley's comet. Ond y peth pwysig yw taw Duw sydd wedi paratoi y cyfan. Trefn Duw yw e. Duw sydd wedi trefnu bod ei seren yn codi yn y dwyrain. Ni'n gweld llaw Duw yn trefnu y cyfan unwaith eto. Ni'n gweld cynllun Duw yn berffaith. Fel welon ni wythnos dwytha, gyda Duw yn dewis Mair a Joseph. Mair yn wirif i brofi taw o'r ysbryd glân mae Iesu'n dod. Duw yn dewis Joseph fel tad. Joseph yn rhan o lwyth Dafydd i gadw'r holl addewyddion yr Hen Testament. Duw yn cadw i air. Duw yn cynllunio y cyfan. Duw yn cyflawni y broffwyd, fel ni'n gweld yn ymynod 5 a 6, le mae'r Meseia mynd i ddod o Bethlehem, Jwdea, a thithau Bethlehem yng ngwlad Jwda. Duw yn trefnu y cyfan bod hwnna'n dod i wirionedd. Duw yn achosi i Mair a Joseph symud o Nazareth i Bethlehem. Siwr mae'n neud yna? Mae'n mynd mewn i llys yr ymerawdwr Rufeinig. Mae'n newid meddwl yr ymerawdwr Rufeinig. Mae'n dylanwadu ar yr ymerodraeth gyfan, y miliynau o bobl, ac yn trefnu census, mwyn cael Mair a Joseph o Nazareth i Bethlehem. Duw yn trefnu y cyfan mwyn ei gynllun mawr e. A mae Duw yn datgelu hunan i'r doethio mewn ffordd maen nhw'n deall. Duw yn dod atyn nhw mewn seren. I'r bugeiliad i ddewig, a Joseph a Mair i ddewon, mae Duw yn dod atyn nhw mewn ffurf angel. Duw yn datgelu hunan trwy ffurf angel. Oedd angylion yn rhan o'i diwylliant nhw. O'n nhw'n deall, o'n nhw'n gyfarwydd gyda angylion. Oedd angylion yn rhywbeth cyfarwydd iddyn nhw. Ond nhw ddim yn peth dierth iddyn nhw. Bydd angylion yn ddierth i'r bobl yma o Babylon. Felly mae Duw yn defnyddio seren i ddatguddio hunan iddyn nhw. Mae Duw yn dewis datguddio ei hunan i ni, ble i ni, mewn ffordd cyfarwydd. Mae'r seren hefyd, unwaith eto'n cyflawni proffwydoliaeth, ni'n cael y niwmeri 24. Gair Balam fab Beor, gair y gŵr yr agorir ei lygaid, ac sy'n clywed geiriau Duw, yn gwybod meddwl y goruchaf, yn cael gweledigaeth gan yr holl alluog, ac yn syrthio i lawr, a'i lygaid wedi ei hagor. Fe'i gwelaf ef, ond nid yn awr, edrychaf arno, ond nid yw'n agos. Daw seren allan o Jacob. Proffwydo am y seren yma mae'n wneud yn niwmeri. Mae'n bosib hefyd bod y Seryddion yma wedi clywed dysgeidiaeth Daniel hyd yn oed. Chi'n cofio bod y doethion yn dod o Babylon. A ble oedd Daniel? Oedd cenedl Israel wedi cael ei cipio i Babylon, wedi caethiwo yn Babylon, a Daniel, Duw yn rhoi Daniel i fod yn, fel mae'n cael ei ddisgrifio yn Daniel 5, yn cael ei rhoi yn ben ar y diwyniad
a'r swynwyr, a'r caldeaid, a'r ser ddewiniaid. Mae Daniel yn pennod 9 yn cael proffwydoliaeth wrth yr angel Gabriel. Proffwydoliaeth am Iesu yn dod i Jerusalem, yr un eneiniog. Tybed os oedd y Seryddion yma wedi clywed dysgeidiaeth Daniel canodd y flynyddoedd ar ôl ni. A'n gwybod am y broffwydoliaeth yma gafodd Daniel o'r angel Gabriel. Ni'n gweld Duw yn plethu ac yn dod â popeth yn glwm. Ni'n darllen am y doethion yn gweld y seren y Methlem. A maen nhw'n llawen. Maen nhw'n llawen dros ben. Maen nhw'n syrthio i'r llawr a maen nhw'n addoli'r baban Iesu. Wel, beth yw ein hamateb ni i'r stori yma? Yn yr hanes, ni'n credu 3 math o ymateb i'r Meseia. 3 math. Yn gyntaf, ni'n cael ymateb Herod. Mae ymateb Herod yn hollol gyson gyda beth ni'n gwybod amdano fe fel person. Oedd Herod yn hollol paranoid. Oedd e'n gas, oedd e'n manic. Oedd Herod yn ddierth, oedd e'n ddieithrin. Oedd ei dad e'n dod o wlad yr Edomiaid, a dim yn bell o Moab, drws ysa i wlad Moab, ble oedd Naomi wedi mynd, a ble oedd Ruth yn dod o. Oedd ei fam yn dywysoges o Arabia, oedd ddim gwad i ddewig gyda fe o gwbl. Yr ymerawdwr Rufeinig oedd wedi benodi fe yn frenin yr Iddewon. Oedd ddim hawl gyda fe o gwbl. Achos hyn, oedd ei deyrnasiad e'n ansefydlog iawn, oedd e'n meddwl bod golynion yn bob man. Nath ei wladd i'w wraige, Mariamne. Nath ei wladd i fame, Alexandra. Nath ei ladd i feibione, y 3 mab. Nath ei ladd nifer fawr o'r Sanhedrin, sawl un o'i wncwls e. Oedd Josephus, hanesydd Iddewig, yn ei alw fe'n fwystfil di-drigaredd. Oedd Cesar Augustus ei hun yn gweud bod e'n saffach i fod yn fochyn yn llys Herod nag i fod yn fab i Herod. Oedd e'n ddyn cas iawn. Felly amser mae doethion yn dod a'n gofyn, ble mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon, mae ofon mawr yn dod arno fe. I Herod fe oedd brenin yr Iddewon. Pwy yw hwn sy'n dod i gymryd fy lle i? O falle ni bod yma ddim yn barod i ladd babis bach i gael gwared o'r brenin yma. Felly ni ddim o'r gas a Herod, ond yn sicr mae Iesu yn enyn casineb heddi, ni'n gwe. Mae bobl yn casau Iesu. Ni'n gweld ar y teledu, ar y social media, bobl yn casau Iesu, Cristnogaeth, casau gwirioneddau'r Beibl, fwy a fwy heddi. Yn casau gwirioneddau yr Beibl yn pregethu. O beth yw gwraidd y peth hyn, y gwrthwynebiad hyn? Mae'r un peth a Herod. Mae'r pechadur eisiau fod yn frenin, neu'n frenhines. Maen nhw eisiau bod ni eisiau bod yn frenin ar ein bod yn hunain, ni fel pechaduried. Fel hyn yw ein sefyllfa ni y bore yma. Ni'n clywed sôn am Iesu, a ni ddim eisiau fe i ymyrryd gyda ni. I ni eisiau fod y bos. I ni eisiau fod yn frenin ar ein bywydau ni. Cer i ffwrdd wrthai, so moyn gwybod. Mae'r ail ffordd o ymateb yw ffindo gyda'r holl offeiried ac ysgrifenyddion y bobl. I ni darllen amdano nhw'n adnod 4. Amser glwodd Herod am y baban, achos bod e ddim yn iddew, nath e droi at arweinwyr Iddewon am gyngor. A maen nhw yn gweud wrth Herod ble i wylo am y Meseia. Adnod 5, y Methlem Jwdea, oherwydd felly yr ysgrifennwyd gan y proffwyd, a thithau Bethlehem yng ngwlad Jwda, nid y lleiaf oet o lawer ymysg tywysogion Jwda.
canis ohono ti y daw allan arweinydd a fydd yn fugail ar fy mobl Israel. Felly mae'n amlwg oedd yr ysgrifenyddion yma, y scribes yma, o'n nhw'n arbenigwyr ar yr ysgrythyrau, yn gwybod holl broffwydoliaethau am y Meseia. O'n nhw'n aros am y Meseia. Na beth o'n nhw'n wneud, darllen yr ysgrythyrau, yn aros am ddyfodiad y Meseia. Ond nawr, mae'r dieithriad yn dod a gofyn ble mae brenin yr Iddewon, ble mae'r Meseia. Maen nhw'n rhoi ateb. Beth yw ymateb nhw? Dim byd. Oedden nhw'n mynd gyda'r doethion i addoli? Na gyn. Oedden nhw moyn mynd i weld y Meseia? Na. Beth maen nhw'n wneud? Mynd nôl eu bywydau nhw. Maen nhw'n anwybyddu Crist. Maen nhw'n gwneud dim byd gyda'r Meseia. Wel, efe yma yw ein sefyllfa ni. Oedden ni yn clywed am y brenin y bore yma. Brenin yr Iddewon. Oedden ni'n aros am Meseia. A wedyn mae'r sôn yn dod, yr efengil yn dod, a ni'n neud dim byd am bwti fe. Mae'r apathy yn gyffredin iawn, i gwe. Meddyliwch am yr holl bobl fydd yn clywed am Iesu Grist dros y Nadolig hyn. Fel oedd Aaron yn gweud yn y weddi, yr holl gapeli, le so'r efengyn cael ei ffregethu, bydd nhw'n clywed am Iesu Grist dros y Nadolig. Oedden nhw'n mynd i ymateb iddo fe. Efe, yma eich ymateb chi y bore yma? Efe fel un i chi yn ymateb i'r neges y bore yma? Oedden ni'n apathetic i'r efengil y bore yma? Oedden ni'n clywed yr efengil ac yn gwneud dim byd amdano fe? Y drydedd ffordd o ymateb, wrth gwrs, yw y ffordd mae'r doethion yn ymateb. I ni'n darllen fod y dieithriad yma, y rai halogedig yma, y rai sy'n dylio gyda pethau byddwn ni'n meddwl sy'n dodgy, fel horoscopes a'r ser, maen nhw'n dod yn syrthio i lawr ac yn addoli Iesu. Adnod 11, ac wedi agor eu trysorau, offro masant iddo anregion, air, ffys a myr. Dyma'r drydedd ffordd o ymateb, addoli Iesu Grist, fel nath y doethion. Yn gyntaf sylwch beth maen nhw'n wneud. Maen nhw'n sylweddoli pwy yw y person Iesu Grist. Maen nhw'n ei alw fe yn frenin. Maen nhw'n sylweddoli bod Iesu yn frenin. Maen nhw'n cyffesu taw Iesu yw brenin yr Iddewon. Maen nhw'n cydnabod fod Iesu yn awdurdodol, bod e'n teyrnasu drostyn nhw. A bod nhw'n estronied yn Israel, maen nhw'n gwybod bod Iesu yn frenin ar ei bywydau nhw. Yn ail, maen nhw'n plygu. Maen nhw'n plygu o flaen Iesu. Maen nhw'n rhoi y parch teilwng i Iesu. Maen nhw'n cyffesu bod nhw ddim yn heiddi bod yn ei bresenoldeb e. Bod nhw yn fach a bod yn fawr. Mae'n gysgod, yn gwe, o Philippiau 2, adnod 10. Wrth enw Iesu a y plygau, pob glin yn y nef ac ar y ddeiar, a than y ddeiar, ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. Yn drydydd maen nhw'n dod at Crist yn llawen, adnod 10, a'n phan welsant y seren, yr oeddent yn llawen dros ben. Maen nhw'n llawn llawenydd, yn llawen dros ben. Mae llawenydd nhw'n gorlifo. Sylwch ar y gwaniaeth rhwngddo nhw a'r ysgrifenyddion a Herod. Herod yn ofni, mewn twll o ofon. Yr ysgrifenyddion yn apathetic, yn becso dim. Ond y doethion yn llawen dros ben. Yn bedwerydd, maen nhw'n dod o flaen Crist gyda offrymau, air, ffys a myr. Oedd y doethion wedi aberthu, yn gwyn nhw. O'n nhw wedi rhoi lan i gwaith nhw a'i cartref nhw yn Babylon, wedi trefili yn bell i Israel. A nawr maen nhw'n dod â roddion gwerthfawr iawn at yr Iesu. Mae'n symbol bod taw Iesu yw eu trysor nhw nawr. Yn ei pethau gwerthfawr y byd,
ond Iesu. Eto ni'n gweld cynllun Duw ar waith fan hyn gyda'r anrhegion yma. Falle bod nhw'n anrhegion od i roi i deulu newydd gyda babi neu plentyn bach, ond cynllun Duw yw e. Ni'n gweld, ni'n gwybod bod teulu Iesu wedi goffa ffoi i Israel, a byddai'r anrhegion yma'n berffeth. O'n nhw yn gallu cael eu cludo'n rwydd, o'n nhw'n gallu cario nhw'n rwydd, o'n nhw'n werthfawr, bydde bobl yn prynu nhw'n rwydd, o'n nhw'n anrhegion arbennig i'w cefnogi nhw ar y daith i'r Aifft. A mae roddion hefyd yn cyflawni yr addewid yn Eseia 60, byddant i gyd yn cludo air a thys ac yn mynegu moliant yr arglwydd. Mae'r air thys am hefyd, mae lot o bobl yn edrych am symboliaeth yn yr anrhegion yma, bod yr air yn roedd teilwng i frenin, fel mae'n gweud yn Psalm 21, deithos yw gyfarfod a bendithion Dionys a roi choron o air coeth ar ei ben. Air yn roedd teilwng i frenin. Thys, arogyldarth, incens, cael ei ddefnyddio yn y deml, yn symbol bod Iesu'n offeiriad a bod e'n eiriol drosto ni, amser ni'n gweddio hefyd. A myr wedyn yn cael ei ddefnyddio fel olew i eneinio. A hefyd ni'n darllen yn Ioan 19 bod Nicodemus wedi paratoi corff Iesu gyda olew o fyr. Felly, byddwn ni gysgod fan hyn o bwrpas Iesu'n dod i'r byd i farw dros pechaduriaid. Felly ni'n gweld y doethion yn addoli. Dyna ei ymateb nhw. Maen nhw'n dod at Iesu i addoli. Wel, efe fel un i ni y bore yma. Oedden ni'n addoli Iesu bore yma. Oedden ni'n cyffesu bod Iesu yn frenin arno ni, a bod ni yn llawen yn Nadolig hwn yn addoli ef. Wel, jyst i grynhoi den wrth gloi, beth ni wedi dysgu, gobeithio. Peth cyntaf yw fod brenin yr Iddewon yn frenin ac yn fyseia i'r holl fyd. Nid jyst i'r Iddewon, ond i'r cenedloedd hefyd. Mae e'n frenin ac yn fyseia i ni hefyd. Mae Iesu yn frenin. Mae Iesu yn frenin. Beth yw ein ymateb ni y bore yma? Oedden ni fel Herod? Oedden ni'n ofon? Oedden ni eisiau parhau i fod yn frenin neu'n frenhines ar ein bywydau ni? Oedden ni hyd yn oed yn dangos casineb at Crist a'i bobl? Neu oedden ni fel y prif offeiriad a'r ysgrifenyddion yma, yn clywed sôn am y Meseia, yn gwybod yr ysgrythurau, yn gwybod yr holl broffwydolaethau a'r cysgodion am y Meseia, ond eto, amser ni'n clywed am y Meseia, ni'n hollol apathetic, yn mynd nôl i'n busnes bob dydd. Neu oedden ni fel y doethion yma, y dieithred yma, yn cydnabod fod Iesu yn frenin ar ein bywydau ni, yn plygu o flaen Iesu ac yn cyffesu bod ni ddim yn ei heiddi fe, oedden ni'n rhoi ein bywydau ni fel offrymau iddo fe. A oedden ni'n llawen yn y Nadolig yma. Ni'n gweud ni, Nadolig llawen. Wel, oedden llawenydd ni'n dod o Crist, fel y doethion yma. Oedden ni yn byrlymu gyda llawenydd. Wel, hoffwn ni ddymuno Nadolig llawen i ni gyd, a ni'n gweddu ni wrth gwrs yw bod ni yn llawn o'i lawenydd ef fel y doethion. Diolch.